Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 14, kaji 22 kaw na 36 hta na rai nga ai. Jahpawt manap jau jau, 4,000 hte manga laman aten hta, shi hkanawng ntsa e hkawm let, shanhte kaw sa wa ai. Hkanawng ntsa e shi hkawm sa wa ai hpe sape ni mu ma yang, shanhte hkrit kajawng ma ai. Shanhte hkrit ai hte marawn ai. Dai gaw, tsu minla rai nga ai, ngu ma ai. Shaloi jang Yesu shanhte hpe, "N-gun awai la mu, ngai she rai nngai, hkum hkrit mu," ngu ai. Shaloi Petru shi hpe, "Madu e, nang she rai yang gaw, ngai hpe hka ntsa e hkawm nna, nang kaw sa du na matsun rit," ngu ai. Shaloi shi tsun ai, "Sa rit," ngu ai. Petru gaw li kaw na pru nna, Yesu hpang de hka ntsa hku hkawm sa wa ai. Rai timung, nbung laru bu nga ai hpe shi mu jang, shi hkrit wa ai rai nna, hka de lup bang wa nu ai. Shi jahtau tsun ai, "Madu e, ngai hpe hkye la i," ngu ai. Shaloi jang Yesu gaw shi a lata ladawn jaw let, shi hpe dun la nna, "Ai n kam ai wa e, nang hpa rai n tsen ai myit rawng nga hka?" ngu ai. Shan dai li de shang ngut jang, nbung mung num mat wa ai. Hkristu hta tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, Yesu hkanawng ntsa hkawm ai hte, Genesaret ginwang e Yesu galoi shamai shatsai amu lam ni hpe na la lu ga ai. Zaibyu jang kaw e muktawng manga hte nga lahkawng hpe law htam hkra, mauhpa lamik kumla galaw ai. Dai masha 5,000 hpe mu nna, Madu Yesu gaw kasa ni hpe shaga nhtawm, simsa ai shara de pru mat wa ai. Dai zim ai shara hta shi hkrai sha akyu hpyi nga ai. Madu Yesu gaw kawa garai hte matut mahkai nna, wenyi n-gun atsam lu la na matu, myit katu nga lu ai. Bai lahkawng hku nna, kasa Petru zawn mayak manghkang, hkrit tsang hpa tsinyam ni hte hkrum katut wa ai shaloi e, Madu Yesu a lata hpe jum manat da nna, shi hte n daw n hka ai sha hkawm sa ai rai yang, lam shagu hta tawt lai lu na teng sha re. Dai re majaw, anhte yawng kamsham ai myit hte hkawm sa nga ga law.